Ngiyalibingelela namhlanje igama elihle, igama likaJesu Kristu, umkhululi wethu, uThixo olamandla. Sizabala incwadi yokuqala kaPetru, sibale amavesi 18 lo-19. Sithandaza namhlanje. IBhayibheli lithi liyazi ukuthi kalihlengwanga ngezinto ezibhubhayo ezinjengesiliva legolide ekuhambeni kwenu okuyize lakwamukela kubokhokho benu, kodwa lahlengwa ngegazi likaKristu eliligugu kungathi ligazi lewundlu elingelasici elingelabala. Siyabonga uNkulunkulu izwi lakhe. Namhlanje kuseni Nkosi yamakhosi, siyabuya kuwe Nkulunkulu wami. Sixolele Nkosi yamakhosi ngoba siqakathekisa izinto ezibhubhayo. Siqakathekisa isiliva legolide. Siqakathekisa izinto zomhlaba. Sibona ngani yizo Nkulunkulu ezisihlengayo. Namhlanje kuseni siyabuya njengelizwe lakho leZimbabwe. Sikhuluma ngemlomo yethu sisithi Nkulunkulu wami, thina sihlengwe ngegazi likaKristu. iZimbabwe ihlengwe ngegazi likaKristu, ngegama likaJesu. Abantwana bethu bahlengwe ngegazi likaKristu, ngegama likaJesu. Abakhokheli bethu bahlengwe ngegama likaKristu eliligugu. Nkulunkulu, namhlanje kuseni umhlabathi weZimbabwe siyawuletha kuwe. Sithi umhlabathi weZimbabwe, konke okuseZimbabwe kuhlengwe ngegazi likaKristu. Asihlengwanga ngegazi lezinto ezibhubhayo. Asihlengwanga ngegazi labantu, ngegazi lezimvu, igazi lenkomo, kodwa sithi igazi likaKristu liligugu. Namhlanje kuseni Baba, sikhuluma igazi lakho eZimbabwe ngegama likaJesu. Sikhuluma njalo sifafaza igazi lakho kuzo zonke indawo. Sikhuluma igazi likaJesu Kristu emgwaqweni, emulini, emabandleni, ebantwaneni bethu, obaba bomama beZimbabwe ngegama likaJesu. Sikhuluma igazi likaJesu Kristu, Nkosi yamakhosi, phezu kwabakhokheli, phezu kwabomthetho, phezu kwamabutho, phezu kwabo konke okubhalwe eZimbabwe ngegama likaJesu. Baba, Nkosi yamakhosi, siyabonga ukuthi igazi lakho lilamandla. Igazi likaJesu Kristu liligugu kithi. Igazi lewundlu, Nkosi yami, elingelasici, yilo elisihlengayo. Sikhuluma igazi lewundlu, Nkosi yami, elingelabala. Namhlanje kuseni sithi Zimbabwe yamukela igazi likaJesu Kristu. Zimbabwe yamukela igazi lewundlu elingelasici. Geziseka ngegazi lewundlu elingelasici, elingelabala ngegama likaJesu. Sigezisa Nkosi yami ibizo elithi Zimbabwe. Siyalikhupha Nkosi yami egazini labantu ababhubhayo. Siyalikhupha Nkosi yami egazini lezinkomo. Igazi Nkosi yami efuna ukukhuluma eZimbabwe namhlanje siyalithulisa ngegama likaJesu. Namhlanje sikhuluma igazi lewundlu. Sithi uJesu Kristu yiwundlu ongalasici, ongalabala. Namhlanje siphakamisa ukunqoba kusegazini likaJesu Kristu. Sithi Jesu Kristu, busa eZimbabwe. Nkosi Jesu, busa, ube ngokhulumayo, ube ngogezisayo, ngoba iZimbabwe ingcolile, iZimbabwe inesono. Baba, singcolile, ukwenza kwethu kungcolile, cabanga kwethu kungcolile, inhliziyo zethu zingcolile, zigcwele Nkosi yami isono, zigcwele Nkosi yami ingcekeza yomhlaba, ingcekeza yokuthanda izinto, ingcekeza yokufela, ingcekeza Nkosi yami ukuthanda isono ngegama likaJesu. Gezisa Nkosi yami ilizwe lakho, gezisa Nkulunkulu wami. Siphuna ukhupha idoti yonke esihleli emhlabathini weZimbabwe. Khupha Nkosi yami amagazi achithekayo, echitheke eZimbabwe ukuthi akhulume phezu kwelizwe lethu. Namhlanje Nkosi yamakhosi sikhuluma igazi lakho phezu kulawa magazi achithiweyo. Sithi Jesu Kristu, elakho igazi kalelasici, elakho igazi kalelachatha. Namhlanje kuseni sihlenge Nkulunkulu wami, hlenga iZimbabwe, igezise yonke indawo. Siyagezisa Nkosi yami, akula ndawo esalayo. Yonke lapho umhlabathi wonke uyahlanzwa ngegazi lakho ngegama likaJesu. Namhlanje kuseni sikhuluma amandla egazi likaJesu Kristu, amandla egazi likaJesu Kristu ukuthi linqobe
ukuhlengwa kwegazi likaJesu Kristu eZimbabwe, ukunqoba ngegazi likaJesu Kristu eZimbabwe. Yonke indawo namhlanje ikhothama Nkosi yami ngaphansi kwelizwi likaJesu Kristu, ngaphansi kwegama likaJesu Kristu, ngaphansi kwegazi likaJesu Kristu. Baba Nkosi yami siyakuphakamisa ngoba wena ungcwele, uyesabeka. Nkulunkulu, khulula amandla egazi lakho eZimbabwe, khulula amandla okunqoba Nkosi yami, sifanane lawe, singabi lesici, singabi lebala. iZimbabwe igeziswe, ihlambululwe, isululwe, ikhutshwe esonweni ngegama likaJesu. Siyathandaza. Amen.